Nyoe Pawang Ardi, nyoe Pawang Samsul. Ha. Pah uroe nyoe peue uroe nyoe, Bang? Uroe nyoe. Nyoe watèe Bang, ulèe madu, Bang. Uroe nyoe Selasa. Lagak that ulèe madu. Abang Surya. Nyoe geutanyoe, nyoe ka ibleh pok-pok unoe tanyoe kan? Na lam, Bang, na lam, Bang. Bang manyang, Bang. Alhamdulillah, nyoe lam. Boleh, Bang. Nyan, ban. Cara pemotongan madu. Agak habéh lam, Bang. Payah that. Jeureunih that madu ingat, saudara. Nyan di bawah lam madu. Ka jeuet lé, Bang. Ka beureh, Bang. Alhamdulillah. Nyan ban. Tanyoe ka iblai pok-pok unoe. Nyan ban. Ka mulai dipok-pok lé unoe tanyoe, ya pak unoe, dikeue tanyoe. Nyan ban bak baôn duek. Dalam sarang buat madu ya, Bang, dalam sarang ya. Ini madunya, itu madunya lagi. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Na rezeki geutanyoe ngon pawang. Ha, soe na minat hubungi pawang geutanyoe, Pawang Samsul di SWI Sawang Indah. Ha, ban. Unoe na sekitar 3 meter ban manyang, Bang. Nah. Tok keudeh u tanoh, Bang. Nah, nyang ka 3 meter. Ha, ban. Terima kasih. Beres. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekian untuk geutanyoe lé kan. Nyoe mantong lah. Mantong lah, Bang. Mantong. Mantong madu, Bang. Ban. Nyan ban. Perjuangan geutanyoe lagèe nyoe. Dua polen. Dua polen, Bang.